E aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek beach volleyball. Se duo Angelique Adeline ek Dania Waro, ensi byen ki Doubraz ek Alfred, ki sanpyon zonal KVB Zone 7, ki'n terminen yer avek bann final. Zisteman, pour bann zonm, sa duo Morisyen fer tonbe nou lekip Seselwa, ki ti konpri Ricky Vel ek Jean-Philippe Vidot, 2-7 lo 1. E pour bann fanm, Angelique ek Dania i dekros en lot tit, apre osi reisi kalifye konpetisyon kontinantal. Rankont Sesel ek Moris pour bann madanm, sa ti ant Angelique Adeline ek Dania Waro, fas kont Steffi Rosalba ek Valentine Paul. Sa de Morisyen i montre zot lentansyon byen boner, ler zot war zot devan lo pwen 11-10. Angelique e Dania i repran e koste zot, me ti'n fini tar parski lekip Morisyen i sorti pli for, zot pran premye set 21-16. Dezyenm set, Angelique ek Dania i sanz fason zwe, zot reste konsantre, zot konmans lead sa dezyenm set. Angelique i konmans mont lo servis, ki'n fer li anmas en pti pe plis pwen. Zot kontinyen zwe ek konsantrasyon ziska zot ariv 21 pwen, ki fer sa dezyenm set al dan zot faver 21-14. Trwazyenm ki ti pou dernyen set, zot ti pou zwe ziska 15 pwen. La keksoz ti pou pli serye pour sa de lekip. Sesel i pran lavans 6-3, Moris i koste ler i ariv 9-7 dan zot faver. E ler ou ti a krwar zot ti pe zwe pran rann, Moris i atake, Valentine ek Steffi ti fer nenport kwa pour zot pran sa dernyen set. Sesel i redres zot, zot ariv lo 13 pwen. Moris sa letan ti 12 pwen deryer. La ti reste zis 2 pwen pour termin sa trwazyenm set. Angelique ek Dania i gard zot konsantrasyon dan zwe, a la resers sa 2 pwen. E wi, zot reisi, zot termin sa trwazyenm set dan zot faver, lo en skor 15-12. Angelique i fer li son dezyenm fwa ki fini sanpyon sa konpetisyon. Lannen pase, i ti fini sanpyon dan sa menm konpetisyon ki ti fer Komor, i ti zwe akote Hillary, zot ti bat La Réunion 2-1. E sa fwa si se Dania ki fer sa parkour ek li, e Dania li, i fer li son premye tit sa konpetisyon. En tim ki nou'n zwe de fwa avek zot, me selman ozordi ti pli challenging, zot in vin avek en determinasyon, and zot in level up en pti pe zot game, e in met nou en pti pe dan difikilte, me selman nou pa'n give up, nou kontinyen lager ziska dernyen pwen. Kwa ki pa'n mars byen pour zot, ki'n fer zot al ariv dan sa trwazyenm set? Mon panse nou'n fer en pe plis fot konpare avek bann match avan. E bann la osi zot in servis en pe pli byen ki bann match oparavan. Me selman, at the end nou ki'n sorti venker. Sa en tournament ki la ti annan enn avan pour kalifikasyon Lafrik. So nou'n sorti premye, vedir nou'n kalifye pour nou al Continental Cup. So nou pe al kontinyen prepare pour nou al sa next konpetisyon. Nou'n fight parski premye fwa nou ti zwe kont zot. Nou pa ti pe ankor byen zwe ansanm. E la, nou'n trouve nou kapab fight plis ki sa, nou'n travay lo servis, nou'n travay nou bann resep, tou sa. E in marse en pe ozordi, premye set, nou'n byen zwe. Apre dezyenm set, trwazyenm set, zot in repran, me nou'n fight kanmenm. Mon trouve ki kanmenm i res en match konstriktif, parski se la premyer fwa ki nou pe zwe ansanm, e mon trouv nou kanmenm, o fil de la konpetisyon, nou'n arive konnen kot nou bann fay e travay lo la. Donk nou pe sorti la latet ot. Lot final ti Sesel kont Moris pour bann zonm. Alfred ek Doubraz ti fer fas kont Ricky Vale ek Jean-Philippe Vidot. La sirman ti pou annan plis teknik ek zwe ti pou bokou plis spektakiler. E wi, se sa ki ti annan dan sa premye set. Parski zwe ti enteresan, kar sa de lekip ti ariv 14 partou. La toulede lekip ti pe montre kwa ki zot kapab fer dan disab. Sesel i koste devan lo 20 pwen e Moris ti deryer lo 18 pwen. Toulede lekip ti lo menm nivo. Zwe ti enteresan menm, lafen premye set, Sesel i bate 21-19. Dezyenm set, Moris i pran kontrol zwe, Alfred ti pe fer bokou travay lo net, anpes Jean-Philippe pour fer pwen pour Sesel. Sa ti repete a plizyer fwa kot Alfred i blok zot lo net, menm si Ricky ek Jean-Philippe ti monte ziska 11 pwen, me ti'n tro tar, parski la Moris ti'n fini ariv 21 pwen e zot termin sa set dan zot faver, 21 lo 11. Zot fer set vin egal 1 partou. Dernyen set, sa ki ti pou ariv lo 15 pwen, ti pou venker sa konpetisyon. Lo komansman Sesel i koste Moris 5-4, Moris i fer sir ki sak fwa Sesel i met 1 pwen, zot, zot met 2 pwen. Ankor Alfred ek Dubraj i fer bann zwe spektakiler. Zot tir boul nenport ki fason e zot zwe lespri bokou, ki anmenn zot ver lafen sa trwazyenm set, ki ti dernyen set, e la zot bate 15 lo 7. I fer ki lekip Moris i bat Sesel 2 set lo 1. Se en final kont de dalon la, bann dalon, bann kanmarad menm sa. E se pa en final parey konman dan en match dan poul. Se ki sete bann la ti konnen deza, zot in deza rant dan poul, me lafinal vreman, sete vreman lafinal ki nou trouv bann la in fer zot, in enpoz zot beach volley. Premye set nou ti al lo en taktik. E apre dezyenm set nou'n sanz taktik parski nou trouve ki kot ti fay la ete. Me nou ti rant ladan e li marse e nou kontinyen dan trwazyenm set. Dezyenm set in konmanse, nou aplik nou, nou sanz nou taktik, ok, e nou peye, e nou ganny zwe la, nou fer sanpyon 2-1. Nou sorti lwen pour nou ariv final ozordi. I pa move. Nou tonm ek en bon lekip. Annan bokou dan leksperyans. Donk nou annan leksperyans, selman sa bann pti dernyen dekalaz konmsi zot in en pe pli siperyer ki nou. Selman nou donn en bon prestasyon. Piblik in vini. Nou remersye, nou pa'n ganny meday, selman nou sorti dezyenm. Selman pour performans pour sa semenn ki'n pase, pozitif, definitivman pozitif. Parey mon koleg i dir, nou'n zwe akote de zwer ase eksperyanse. E pour nou, defayans se ki enn de pti keksoz dernyen minit ki'n sap nou. E be toudmenm, nou dan dezyenm plas, en keksoz toulezour, pour touzour. Dan bisiklet, se Jadel Gabriel ki venker lakours sanpyona nasyonal ki ti fer yer bomaten. Sa siklis Vélo Club de l'Ouest ti ranport sa lakours 112 kilomet avek lekar 1 minit 35 segonn devan Divion Oredi, ki fer Gabriel i retenir sa tit pour en dezyenm lannen konsekitiv, apre ki i ti osi ranport kont lamont endividyel Sanmdi. Sa lakours ti konmans Roche Caiman e diriz dan Nor Mahé par Anse Etoile, e la an montan Karana, Jadel Gabriel ti premye pour pase dan sa lakours 112 kilomet, enn bann pli gran ki'n ganny organize pour sa lannen. E peloton li ti swiv deryer de trwa segonn pli tar, target ti pou al vir kot lotel Savoy Beau Vallon. Fodre note ki siklis Vélo Club de l'Ouest Gabriel ti ankor touzour pe anmenn sa lakours solo, malgre ki laba dan Nor divan ti tre for e menm pa dan faver plizyer siklis. E apre sa, zot ti retourn lo menm larout an pasan par Glacis e zot ti mont par Pointe Larue, e la osi Jadel Gabriel ki ti ranport sa konpetisyon sanpyona nasyonal lannen pase, ti ankor touzour antet lakours obor airport. Peloton ti ankor pe esey gard en lekar pli pre posib e zot ti fer tou lakot. Ferryland dan montanny ti paret ki Jadel ti annan sa bon lendirans, i ti touzour tousel, e peloton ti'n kase parski ti annan en dezyenm group siklis, konpri Divion Oredi ak Madariso ek Julian Poul ki ti pe grenpe. E direksyon ti reste touzour lo lakot Sid Mahé, pas par Takamaka, kot laba osi Gabriel ti'n travay for pour kontinyen son larout li tousel e gard lekar antet lakours. E zot ti al vir Grand Anse e Jadel Gabriel ti touzour devan. Ti en performans ekselan sorti kot sa zenn siklis ki ti meyer pour lannen 2025, akoz personn pa ti pou zwenn li avan redesann lo menm larout, an pasan par Les Cannelles sa fwa si, pour al fini Roche Caiman pros kot Palais des Sports. Ti evidan ki Jadel Gabriel ti tre for konman en siklis pour kapab domin sa lakours an antye. La Jadel Gabriel ti pas laliny finisyon premye dan 3 erdtan 14 minit 05 segonn, e sa ti 1 minit 35 segonn par devan son koleg lekip Divion Oredi, ki son letan ti 3 erdtan 15 minit 40 segonn, e trwazyenm ti Julian Poul dan 2 minit 05 segonn an retar. Li son letan ti 3 erdtan 17 minit. Lakours li menm li ozordi i ase normal. Mon pa'n tro fer gran zefor pour ozordi. Mon'n roul en pace 40 aler. Performans li menm li i ase korek pour sa sezon, pour defann ankor mon tit. Wi, mon lekip in byen travay, nou'n met roule ansanm, Mon, Ahmad, Derrick, epi Julian. Apre mon sey fer esape Le Canel, Ahmad in set, mon mont ase normal. Ler lekan ouver. Lakours in al ase normal, kantmenm ti annan en pti divan dan nor, selman mon ale ase oke. Mon ase satisfe pour sa pti letan ki mon'n antrennen, and mon ankouraz bann siklis pour kontinyen met sa laganm pour kapab lev bisiklet lo en nivo standar. I bon note ki Jedel ti'n osi domin lakours kont lamont endividyel ki ti fer son zour avan. Meyer junior dan sa sanpyona nasyonal ti Divion Oredi. Pri pour bann siklis kategori ouver, premye plas ti al pour Jadel Gabriel, dezyenm Julian Poul e trwazyenm Derrick Britis ki yer ti termin sa lakours 112 kilomet dan 3 erdtan 22 minit 59 segonn. Dan karting, se Joshua Cosgrove ki gran venker katriyenm round Honda Cadet ki ti fer Sanmdi. Sa zenn drayver ti dominan depi dan bann sesyon kalifikasyon e dan final i ti drayver avek letan pli vit dan sa 10 letour. Pour konmans sa konpetisyon karting, i en norm ozordi zour pour pez bann drayver, e se sa ki bann zofisye ti fer avan lakours pour fer sir ki tou keksoz i an ord. La bann kadet ti konmans avek staz kalifikasyon kot zot ti bezwen fini fer kat letour dan 4 minit. Sa set drayver ti rod kalifikasyon pour zot kapab bouz dan lot staz sa konpetisyon ki ti pre-final pour zot ganny en pozisyon lo grid. E la, dan pre-final, Joshua Cosgrove ti fini premye dan 42.25 segonn, dezyenm ti swiv par deryer Haley Benoiton dan 43.259 segonn. E pa tro lwen, dan trwazyenm pozisyon ti Nathan Nisset dan 43.86 segonn. Pour final, bann drayver ti annan sakenn 10 letour track pour zot fer. E la ankor, se ti Joshua Cosgrove ki ti enpoz son dominasyon, kot dan senkyenm letour, i pase dan 39.637 segonn. Sa ti letour pli vit ki ti'n anrezistre ziska ler, e sa ti met li dan premye pozisyon akoz sa zenn drayver ti pe fer bann bon letan e i ti pli vit ki larestan son bann oponan. Haley ti determinen pour esey pas Joshua, me dan senkyenm letour i ti 3 segonn deryer avek en letan 42.412 segonn. Me sa pa ti ase pour atrap Joshua ki ti'n fini fikse son regar lo premye pozisyon dan sa enn konpetisyon, e la i pas laliny finisyon avek en pli bon letan dan dernyen letour sa konpetisyon dan selman 40.087 segonn. I ti ase pour kouronn li sanpyon kategori pour bann kadet. Tandis ki Haley Benoiton ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon dan 41.79 segonn, e Nathan Nisset ki ti'n kit son kalm pour pran trwazyenm pozisyon, i ti fini dan 43.466 segonn. It was good. I did mess up at the start. I made a mistake when I was doing my starting and my preparation, but eventually it led to my first place in pre-final and finals. But as long as I get ahead, it's decent. Of course, I always get pressure sometimes from behind, from Haley, but usually it's very, very good. It was pretty good, honestly, the preparation that I did. So I was visualizing how I wanted my race to go and all the possibilities. Honestly, I think it was okay, but I know I could have done better if I had not made a mistake in one of the corners, gone wide. I would have been a lot closer to Joshua, and then I could have had a chance of winning. Lo son kote, bann zofisye Lasosyasyon Karting Sesel pe byen met an pratik zot bann talan ki zot in aprann dan en kour plis ki 6 semenn pase. Bal in mars byen, apre ki nou'n dernyerman, an Me, nou'n fer officiating course pour tou official, drivers, ki ozordi nou'n war zot, zot in prouv en bon pe lo track. Antretan, aksyon konpetisyon karting pou kontinyen Dimans prosen avek katriyenm round SKNC pour kategori BMB 125 ek KF2. Ebyen vwala, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv.